Tini 12 tarik January 2021. Tini final hearing chini je petition tongmani, PIL 12 of 2020, abo tini final hearing kha. Tei joto respondent no court o bo kasakha. Tinini petition hearing kha division bench o, Honorable Chief Justice of Tripura tei bini logi tongo Honorable Justice S Chattopadhyay. Borok kwnwi justice rokno chini case no khwnawi tei minutely dui pokhono no khwnawi je obono je dagimung rwkha je bwskang 17 tarik May 2021 ni bisingo je ADC ni ja kisu khaina tongmani, chongmari no twiwi obo jotono khlai complete khlainani twi tei jate 17 tarik ni bisingo no kwtal council achugwi ADC no chaloknani bagwi nirdesh khlaikha. Tei kaisa State Election Commission ni torof hoite borok affidavit, counter affidavit file khaikha. File khai saka je 15 tarik January ni bisingo no kwtal 2021 ni voter list borok publish khainai. Aboni yagulo High Court saphika je kwtal voter list publish khaimani yagulo je kunu jorao 17 tarik May no nasingyawi je kunu jorao o election no dakti dakti pairinani bagwi High Court order khlaikha. 17 May no lai manglak abo hai kwrak dagimung. Obo saka je 17 May no last, 17 May no tei lai tei o sal no phologwi manglak eba din no phologwi governor ni yago tei toni manglak hinwi.